Ale di bata aman amin na di banwa gicang. O doharo wani saluhut sileo-leo na dimpo. Dohot nasa ulibasa na malutus. Pupasa kami masiyan na nilehon mito kami pilihan nami puno. Say jalo ay gabi uwap na husus di jolo. Paso-paso may jala na muti. Asa mo pahaseyak kami pilihan pati buluhon harajoan mo dito nga tonga ni Huriam. Doho di Portibio. Puhay maruhan namin matite-hite to dim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon nito hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate to mo. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan namin. Amin. Sa manusa namin, sumur panesa namin, nidusa ni doon na magdosa Tuhan. Una kami tugihot pangtunan, paluwa mahami siyang pang. Di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan di batang mahita. Di sodak ko Tuhan di batang mabuhina tuhita. Jala asin maruhana midahita. Di dompak ko Tuhan di batang mabuhina tuhita. Jala di pasahorhon madamena tutod di tabe. Amen. Selamat hari Minggu Mari Tasabuh.